Orubuga orwa Kagadi ruli ha nziriga ez'okukurakurana. Omuntu akubaire nagamba nti ruli ha sipiidi ey'ekizungirizi. Kakuba oba omazire emyaka 3 otagenda omu rubuga runu, wama bw'okuhikayo hati osobora n'okubura. Enguudo ezaali ez'eitaka hati akaire kanu zitairwe korasi. Ebyombeko nyamwingi ebyekukura, ekalina ezikwombekwa mu tawuni muno, hoteeri ez'amaani zitandikire kuba nizimeruka omu rubuga runu. Ebintu binu byona bamwe bw'okubirora ogamba malikwo enkurakurana eroho. Gavumenti obu yasembereyo kubara abantu omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena, orubuga runo rwa Kagadi rukaba rwine abantu 2,213. Okusikira kutoleza okundi okwakozerwe aba City Population, orubuga rwa Kagadi omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri rukaba rwine abantu 2,008. Bano abasajja bakaba 1,304, kandi abakazi bali 1,406. Kasaija William Mugenyi abaire omusaale omu kukura kw'orubuga runu akusigira ekisisani omulingo orubuga runu rwabaire omu 1984. Bali bombekere obuduuka obutoito rundi amaju ganu ag'eitaka, mud and wattle, kurugira kimu hairwaro kugaruka ha kooti, oraba omanyireyo eruguru kuli at least aho haroho obujo. Then okuruga aho kwija nka about 500 meters ha ruguudo rwa Isonga, esigaire byona kyali kisaka na bibanja by'abantu. Bo amaju gali ha ruguudo aho, mud and wattle. Amaju agaire oba ogamanya gabayombekaga amaduuka ago, hati ago nigo gaali gari omu bwire obu. Hati 83 hanyaiziire halimu by 1987, around 87, hanyowe hanyamaliire college kwija muno hakaba halimu amaju ag'amatafwali 9 mu tawuni yoona. Amaju 9 nigo gaali garumu, aga okugamba nti agombekerwa amatafwali galimu 9. Ekandi wezi Kanshaliza Patrick amanyirwe nka Zedi, omu ku abasajja barozere orubuga runu rukura, nawe akutusigira ekisisani natusobora omulingo orubuga runu rwabaire. Ekaba abantu bali batoito hatakombekere, baitu habw'okurora ngu abantu ba Kagadi bakaba nibatangirra abantu boona bakuruga buli kicweka bakaija batandika kwombeka, bayombeka, kandi hati ningumya mu tawuni enungi eziri organized na Kagadi ekozire ki? Na Kagadi erimu. Kandi kwongera hali ekyo, n'abebembezi baitu b'obwire obu nk'omukuru Mugenyi William akakora kikooto muno kurora ngu etawuni yaitu nagyorganizinga. Abo kaakalengaho yabaza na ba ebibanja, bwire obu bakaba batakwenda kurabya enguudo mu bibanja byabo, kyonka yabooleka ngu oruguudo na tawuni kukura tesobola kukura hataroho nguudo, hataroho streets. Hati ebyo byona yasomesa abantu, n'abantu baikiraniza nawe basala enguudo. Eki yasookere kukora, yasala enguudo mu tawuni ya Kagadi. Kasaija William Mugenyi akwongera kutusoborora factors habwako orubuga runo rwakuzire. Kukira muno ekatandika n'eirwaro. Kale irwaro likalisangaho, baitu kufuna amaani kali ka trading center kataito muno, baitu kufuna amaani, eirwaro bakatandika kulyombeka 1966. Hati abantu abakira obwingi abaizire kukora mu Molemu eyali nekora eyali neyombeka eirwaro eryo for 2 years, kandi eirwaro balikingura ebiro by'okwezi 22 okwa mukaaga 1968. Hati abantu abaizire obwire obwo, abandi bakaija kulima ebyokulya, kusapulayinga eirwaro, bagenda omu byaro bakwata ebibanja katarimu muno, akatarimu abantu baingi, batandikaho obuduuka kwongereza ha bwaroho obwire obu, burabwaro obuduuka nka busatu buna. Omu mwaka gwa 1972 abakiga kuruga Kabale bakatandika kwija omu kicweka kinu bali hansi ya Rutete Resettlement Scheme. Kasaija William Mugenyi akutusoborora yatugamba nti eri emu ha nsonga habwako orubuga runo rwakuzire. Hati haliyo project yendi ya gavumenti ya Rutete Resettlement Scheme yatandikire kuno ena nsanju n'egi n'ebiri. Ati eyo nayo ekongeraho population, habwokuba Kagadi ekafooka center rundi katale k'ebintu. Ebakulima Rutete omu settlement scheme, nambere Abakiga bayizire kuruga Kabale, babasettlinga okwo. Hati batandika kulima ebihimba n'ebyokulya ebindi, ebicooli n'oburo n'ebindi. Hati ebintu byabo kukira muno nibaija kubigura hanu omu ka trading center kanu. Kandi ekaba eri already esangirwe eri civic center. Haroho egombora ebakweta Kagadi, then haroho neisaza eri baali bacreatingireho 74 mu bwire bwa Amini, habwokuba enu ekaba eri Buyaga. Buyaga isaza headquarters zikaba ziri Kibaale at that time. But 1974 Amini yacreatingaho eisaza erindi, linu lyasigaza ibara lya Buyaga, then riri lyaba Buyanja. Hati headquarters yazireta hanu. Orubuga runo rwa Kagadi, nk'emboga ezindi omu Uganda, naho rwesigabire muno ha kulima. Habwokugamba itaka erinyakwetooroera orubuga runo liine orwezo, abantu balima nibeeza, eri emu ha nsonga habwaki orubuga runo rwakuzire. Itaka eriryetoroire riri fertile, rirungi mu birime, mu kulima. Bati abantu balima, baproducinga produce y'amaani. Hati ekyo nikireetereza obusuubuzi kugenda kubaki, kugenda kuba bw'amaani. And the reason why n'obu trading center obundi bwingi obukwetorora Kagadi bwa developingire habwa produce ebinyobwa, ebihimba, omuceeri, ebicooli n'ebyokulya ebindi. Ensonga ez'eitaka, nk'ahandi omu Uganda, orubuga runo nirutandika kukura, kikaba kyangu muno kutunga itaka. Twine land tenure systems ibiri hanu. Twinemu itaka erya mailo bingi Buyaga lost counties, because tukafugwa Mubende up to 1964, hariho bakozere referendum hatwale Mubende. Hati itaka erikusinga obwingi bakaliteera liri lya mailo, it is in blocks, mailo blocks. Hati eryo balihereza Abaganda, nawe tukira kulyeta absentee landlords, habwokuba after referendum abakira obwingi hariho orutaro bababinga, rundi habw'orutaro oru bairuka bagenda. Hati itaka lyasigara litaina, but Abaganda bakaba batairemu abantu omu mataka omu abafunemu obusuuru rundi bafunemu sente, nikyo bagobaga omu itaka. Of course nolima nobasasura ebyenvujo, ebyo ningira nobimanya. So then itaka eryasigaireho eribeeta crown land oba public land, naryo lirimu, harimu ebicweka ebi batataire. But obusumi obukusinga abaizire kubanza itaka bakakwata bukwata, muntu nayekwatira, nyowe nja kuraba hali, nja kuraba. Itwe mbere twaizire, poloti ekaba eri ha 1000, 2000, 5000, 10000. Ninyowe ngumya ngu nka Market Street egi poloti yali ha 400, 6000, baitu hati saa zinu poloti nabwo teroho, baitu nobwo ekubaire eroho teri hansi ya miliyoni 200. Abantu baingi hati bakuinvestinga muno omu hotels, kyonka okusiikira hali Kasajja William Mugenyi orubuga runo rwali nirukura, hoteli zikaba zitakutunda muno akasumi ako. Demand ekaba eri hansi muno, ehoteli, yes, ekaba eri hansi muno. Abantu nibaruga omu byaro omu wabo baliire okusa kusurvivinga aba travelers, baitu obwire obwo nabyo abantu bali bataga enguudo nk'oku zaali zibi, bali n'emotoka zitaroho, ekirori kyaijaga murundi gumu, bantu 20, obucumbiro bw'okulya bw'abantu 6, 10 nibabumaraho, nibasigara nibakungana. Then boragako ocumbe bingi, tibaije habwokuba enjura egwire n'ebindi n'ebindi. Okusikira ali tawuni kiraka oba rwa Kagadi Geoffrey Mugisha nawe aine ensonga ze habwako orubugano rwa Kagadi rukukura. Tawuni enu Kagadi basically nkusobola kugamba eri tawuni yekozere yonka, tebaire na amenities z'amaani muno kugamba ngu zikisikirire, baitu eri tawuni yekozere yonka. Baitu kwihaho kugamba nka habwa hati ngeri ogirozere, hariho ebintu ebiziremu ebiri recent ebigyongeire byagyongeramu omuuro. Katugambe nk'enguudo ngeri ozirozere, oruguudo rwa Kaboya Kagadi Kyenjojo rubaire very big boost. Then hariho oruguudo rukuruga Mubende Kakumiro Kibaale Kagadi, narwo ebaire very big boost in this town. Then ebindi ebiri recent nka amaizi, piped water ngaizire, ago nago gongeireho. Coverage y'amasanyarazi nayo eyongeireho. Basically ebyo biine biteekeremu omuro gw'amaani, biine engeri bifuelingiremu enkurakurana y'etawuni eno. Tawuni Kiraka Geoffrey Mugisa akutusoborora nawe ensonga habwaki abantu beyongeire kwija omu rubuga runu. Enguudo zino eza kolasi haija district, abantu beyongeire. These are pull factors. Haizire district, haizireho n'ebintu ebindi ebikusika abantu nka banka, Stanbic Bank, Centenary Bank, Post Bank, microfinance institution. So currently now population egende neyongera, kandi actually I can say it is one of the fastest growing towns in terms of population n'ebindi. Omu mwaka gw'2017 Kagadi ekatunga enyamasaza obo neyetungura okuruga hali Kibaale. Tawuni Kiraka Geoffrey Mugisa akutusoborora nti okwijja kw'enyamasaza eriemu ha nsonga habwako orubuga runo rukuzire. Kaletaho population, employment, na population n'abantu, purchasing power ekeyongera. Habwokuba hariho district, hariho abakozi, abakozi baine kulya, baine kugura ebintu mu maduuka, so the purchasing power has increased district bwe yaizire. Okwawukanaho hali tawuni Kiraka Kasaija William Mugenyi wakuhakaniza ekyogamba nti okwijja kw'enyamasaza nikwo kwakuliza etawuni ya Kagadi. Kagadi tekuzire habwa district, no. Kagadi ekuzire habwayo yonka kusikira ngeri twagiteekanizeemu. Tekuziibwe district, lwakuba bwogamba district egikulize Kibale niyo yekuziibwe district, baitu Kagadi tekuziibwe district. District kwijaho esangire Kagadi yekuzire recently, 2017. You can imagine, from 1991, it's about 25 years. It's about 25 years. Now all those 25 years ikaire eri struggle against the district Kibale. Aho hakusinga amaani bali baine political power and n'obusobozi bwa gavumenti. Itwe kunu tuliyo ntukora, ntukolesa obusobozi bw'abantu. That's why tukwija n'ekigambo ekiri ekitukweta Kagadi Self Help Development Trust. Now under the self help tukakora enguudo zino zoona ezokurora mu Kagadi between 1990 and 2000. Tawuni Kiraka kutusoborora ebintu ebibakora bonke abebembezi b'orubuga kurora nti orubuga runo rwakura. Basically itwe nka government rundi nka town council, abantu bateekeireho some incentives, especially like abakwenda kukora investment, twateekeireho incentives. Katugambe saazo twine incentives, abantu abakwenda kwombeka kalina, storeyed buildings nka kalina, we give them incentives on approvals, guidance, technical guidance n'ebintu. So tukabateekeraho abantu incentives abakwenda kwombeka kalina. You have seen kalina zitandikire kwija. It is because of these incentives abantu batandikire ku appreciatinga kwombeka kalina, bwokuba tukakirora nti town tesobola kukura n'obyakureeta etalimu ebyombeko ebirasikiriza abantu nka kalina. So you put in place incentives. Then twine generally Kagadi enu town eri peaceful. We have the central police station aho. It is generally peaceful. So ebintu ebireteire Kagadi yakura, tetwine ebintu ebiri nko mu town ezindi oku maybe sagare, maybe abantu bakwitangana, bakuterangana obuteyimba. We have not had those incidences mu town muno. So basically nikyo partly ekireteire town enu nekura. Generally the town is peaceful. Orubuga orukuba nirukura n'abantu balina kuba nibakura n'orubuga. Tawuni Kiraka kutusoborora ebi bakukora kurora nti n'abantu bakura n'orubuga runu. Twine mu our structure plan ey'etown, etown ene plan yayo. Tukagenda tukategorizinga, nteekamu n'aba mufuna mpola tubainire space. Arezi tukweta high density areas, arezi tukweta low density. So high density niho abantu hali bakusobola kwombeka epoloti za 5 ha 100 buying. So we have catered for all interest groups. Abamufuna mpora balimu, n'abainemu balimu, then n'abainire kimu bona tubaketaringire mu plan yaitu eyo. Enyikara y'abantu omu rubuga runu, oburaaro, ebyokulya n'ebindi tibikakaaramukire muno beeyi nkombiikara ebindi omu Uganda. Here, actually here everything is cheap. Partly we are a border town council down the lake, kandi here abantu abakusinga they are predominantly cultivators, abantu balimi. So here the price of food. is the best, I think, in the region compared to other towns like Hoima, Masindi. Here there is a variety. Ebitooke, actually here people don't eat posho apart from abaana bamasomero. So here cost of living is really affordable. Only hakyaroho a deficit in housing. Tukafuna emaju gakumara ga abantu barapangisa, there is still that deficit. But cost of living is generally affordable. Nk'ebicweka ebindi ebikukura n'orubuga rwa Kagadi narwo rwine ebizibu byarwo. Just like our town, teri tesparingire ebizibu like any other towns in the country. The challenges are there, challenges of abantu mindset. Omuntu kumugamba nk'ekyo ogambire ntaho tukwenda kakalina, ati tukwenda enju nkegiyombeka kalina. Abantu, there is that resistance to change. It may be also related to what you said, maybe nti haroho some past leadership neri current change. Abantu, they are a bit hesitant and resistant to change. So like any other developing town, ogerolera pressure ya maani, there are challenges ya za informal settlements. Ngero ogambire omuntu okumugamba aho otayombekaho enju, abe nasobora yombeka kalina, maybe natunda nagenda kwombeka kwenyiga ahandi. Those are the challenges. Twine challenge ya garbage. This is a general, like any other town. Kasasiro, population bwe increasinga ereeta na pressure ha services za government zebenehereza. Twine challenges za katale. If you have gone there, we don't have a central market. What is there is ekintu ekikusana nka katale, but kali katale like you could have seen. Twine challenges, of course, public transport, the park, bus park. If you have gone there, you have seen twine challenges. We need to work there. Twine challenges, pressure on some utilities like amasanyarazi, Amaizi niwe tugafunire. It is a recent development, but still is high demand and the supply is low. Then also na amasanyarazi, as we push into sindika abantu baruga from the center of town into Jigazihya, outside there amasanyarazi tigakumara. Enju nsakumara mwaka kagumu ntekero basave kunsarulira enju kuma yenda akoleramu. Ekizibu kiri okufuna owenju kandi ekintu kufuna rent. Hati okuba oli mutahya mpora, rent eyo nzibu, habwokuba okusanga ha main street bala 3 million n'ekicweka omwaka, ahandi omuhindi akugenda ganyo kwa 5 million. Hati uwo 3 million n'ekicweka nibakuteeka hale, omuhindi n'ataaha mu nju. Anyakulinya rurungi w'orubuga runo rwa Kagadi, omunyoro katiko omujuni Hope Gladys, nawe akutusoborora ebizibu abasigazi ebakurabamu omu rubuga runo orukukura bukura. Ekizibu ekitukusanga kiri kizibu ky'emirimo. Emirimo hatawuni hanu tekuzooka nakati, kandi abasigazi nosanga obutukuba tutaine buyambi like abakutukwatiraho kutuyamba nk'okutukuba nitukyaja kufitinga mu community tukuzire. Ekizibu kiri ky'emirimo. Then ekizibu ekindi, nosanga abandi nibaba nibenda kwe creatingira eki barukukora nka business, baitu nibalemesebwa. Ekizibu hati kiri ky'emisoro. Komujuni Hope Gladys akutusoborera ebasigazi ebye balina kukora kurora nti bahangara omu rubuga runo rwa Kagadi orukukura. Bwokuba oraguma hatawuni hanu, olina kuba oine amagezi g'amaani muno kandi okakoragana n'abataahi baawe okora wayeyombekera hatawuni hanu, habwokuba hati nkanyowe ndi musigazi, nyine tandikiireho business. Saa zino nyine ninkora online hati, baitu nk'oku nyine abanywani nkora online, nosanga ninkora kikwinganingana n'abaine amaduuka. Hati abasigazi baine kukora obunywani n'okwesigangana kora waguma hatawuni hanu. Tawuni kiraka kutusoborora ebintu ebibateire omu ntegeka kurora nti bakiranula ebizibu ebikugenda maiso omu rubuga runo rwa Kagadi. Zinsangi nkugambire like challenge ya garbage. We are lobbying naye tukusaba government ngere kuherera abandi cities ezindi. There are halimu town ezimu eziri town nka Kagadi. The problem is sometimes government classifying a town zino. Ate bakora nka Kagadi town is big, even Muhoro town council is big, twine town council Kyenzige, eh? But ojja kusanga nti services obundi za government ezikuteeka in small towns are the same, kandi cyane twine challenges ezikusinga. So we are lobbying tukusaba government tuconsideringe ebintu ebimu. Katugambe ngo kutuheze motoka bya kasasiro bakatuhahoira, ekitwine kiri around 12 years old. It is really tukidepreciating almost to zero. So challenge ezimu tukusaba gavumenti nayo kutuyamba nk'ahandi hoona, batuhe ebimotoka bya kasasiro, batwongereho esente, tukole nka taxi park, nka bus park ebyo. Then ekindi, ngeri tukwenda kumaraho these challenges n'obuzibu obutukusanga, we are continuing to sensitize abantu ntubagambira, change is a fact. Abantu ntubagambira, ntubasomesa. Every day we are doing tax education, we are sensitizing abantu, ntuboleka the value of improving amaju gaabo. If you have seen, gone around town, ojja there is a lot of heavy construction. Abantu they are facelifting amaju gaabo. So that is our effort. We continuously mobilize, talk to them, sensitize them. Ono omuntu bwarahindura enju yekanyuma, then you attract our tenants abarungu. Kakuba oba noyinda kuteeka sente oba kukola ebyobusuubuzi omu rubuga runo rwa Kagadi, bino nibyo olina kuba noteekerezaho. Hano tukainemu gap ya one, the real estate is booming, so halimu tukainemu deficit ya maju. Then of course hakyalimu, hawalimu deficit ya maju, hakyalimu na deficit ya abantu akuinvestinga mu hardware shops, construction materials zikyali ntaito muno. Ojja kusanga ebintu ebikusinga abantu, yes, halimu ezirumu, and we have registered a number for the last 3 years, hardware shops n'ebindi, baitu hakyaburamu ezo duuka ezo abantu ezira boostinga the real estate. So omuntu akwenda kwijja Kagadi kuinvestinga mu hardware shops, it's very good business. Then ekintu tukyaburamu, ekintu kya leisure and hospitality, hotels, entertainment is lacking. So abantu abakwenda kuinvestinga mu accommodation, leisure and hospitality, hotels, entertainment places, akatale kakyaro kamaani muno muno. Ati Kagadiyo eryaho buli kintu kyona ekyokakwija kukikorramu, nomanyisa kukikorramu, market eroho. Oyende kwija kukora hoteli, eroho. Oyende kwija kukora eduka, eroho. Oyende kwija kukora hardware, eroho. Oyende kwija kukora amasomero, garoho. Oyende kwija kukora irwa, buli kintu kyona ekyokakwija kukora. Na hati muno abantu ndozere batandikire muno produce, habwokuba produce norora Mubende egyo town ebeire Mubende habwa Kagadi na Kibaale. Ebyokulya ebikuruga kuno, stoha zona ziri Mubende, nibabitunda Mubende. Baitu hati ndozere muno batandikire kukora nazo stoha z'ebyokulya muno na muno. Hati ebyo ebyokulya abantu obu barayongera mu tawuni yaitu muno, hakaba batandikire produce. Hati erumu Kagadi eroho, Muhoro eroho, Kyenzige eroho, kandi ebyo bintu nibyo abantu bakugura. Kandi hati produce ebeireho kandi eyeyongeire kuba na sente. So ninterera abantu ngu abakwenda kuseera opportunity oba obusuubuzi oburungi, baije, chance ekyaroho mu Kagadi. Kampala, Tooro, bundi bugyo mubusoroti nkahambala, abantu baije bakolere Kagadi habwensonga hariho omugisa gw'esente kandi abantu nibagura. Noteka botiki y'ebikaidi notunda singi 5500, nosa kusanga mwezi gukuja notunda 200,000 esatu. Kiraijuka nti obusimu bw'enyuma aho gavumenti ekaturukia orukarara orw'etawuni ezigenda kuba nizitunga municipality, ekandi orubuga rwa Kagadi rukaba rumu orunyakuli hankaara omu by'omwoyo. Orubuga rwa Kagadi bakubijumbira muno, oba okuba norora amakanisa n'amakereziya aganyakuli omu rubuga runo wamayo gakuhaisa Mukama ekitiinisa. Omu by'oburambuzi, orubuga runo rwa Kagadi rwine ebyokurambura nyamwingi, okusikira hali Robert Banura, tourism officer w'orubuga runo, omulinga akutusoborora. Kagadi kiri kimu ha bicweka ebikyakura baitu nibikura speed y'amaani. Kandi Kagadi Mukama akagihanga n'omugisa mbu attraction zone ezikusinga eza tourism zikozereki zirimu. Twine ekicweka ekyokubanza, twine Nguse River. Ha Nguse River haroho Nguse Waterfalls, amaizi amberi bazeta waterfalls, ekiyiro ky'amaizi. Twineho Karuna Waterfalls ha Nguse River, twineho na Lake Albert, twineho Albert Nguse Waterfalls. Ekicweka ekindi ekyabantu kibasa kwija bakarambura, twineho Lake Albert nk'enyanja bageta nyanja Mwitanzige, naitwe tushayaringaho part yayo. Abantu baija barambura, abantu ngeri bakukwatamu ebyenyanja bagonza, nabo bagenda ha maato, bagenda barora experience eyo. Hariho experience ya community. Kandi ha nyanja aho henyini amberi Nguse kudoma amaizi, hariho era waterfall endi eyeroho aho, niyo tukweta Albert Nguse Waterfall. Ekicweka ekindi kitwine, twineho Katyobona Forest, abamu bakyeta friend of, bakyeta home of chimpanzee. Kinu kiri located Muhoro. Ngira abantu abakusinga mbaini Muhora nibabaza ha biteera. Ekicweka ekyo niho kikozere, niho kiri, harimu ebiteera bingi muno ebyomuntu asa kwija akakoraki akarambura. Ekicweka ekindi twineho Muzizi River, eyesara nayo esara within Muzizi Forest, nayo netwara nka mu Lake Albert, nayo yeine features zayo zindi. Ekicweka ekindi twineho ka PM Healing City, ngira bakusinga mutura nimugihuura amberi Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka aikara nahakiriza nakwatiraho abantu n'emirimo yayo endi yoona. It is also another interesting place hambere omuntu osa kwija okarora abaheereza n'abandi abantu ngeri bakukoraki, ngeri bakwera byamu. Ekicweka ekindi twineho Kiraba Rocks. It is one of the best sites zetwine kandi abantu ezibakusinga kukoraki, kurambura. Ha Kiraba Rocks yaho there is a story attached to it. Bagamba abantu baira mu bwire bw'entaro ezo eza mataka n'ebisigaire, abantu bayeserekaga oku niho nibaija nibarolera aba enemies baabo. Hati na Kiraba, ibara Kiraba likakoraki, lika-originatingira aho, ko omuntu akaija yarora bwokuba ha rusozi orwo norora etawuni yona yona, nokoraki, noba nogirora kubi, kurungi, sorry. So those are some of the sites zetwineho ezitwaka-identifyinga. Then twineho na cultural sites ezindi eziri historical, nka amabaale agali ali rock country n'ebicweka ebindi. Ebicweka bigenda nibikura, abaho ebintu ebikuhinduka, nihaija ebihyaka, ebikuru nibigenda, baitu okusikira ha rubuga runo rwa Kagadi, ekimu ha kintu ekitakahindukaga niyo junction enu. Kandi ebikuhuniriza ebikwata ha junction enu ebiba bitamanyire, Kasaija William Mugenyi mbina kubitusoborora. Ekyali kiroho ekitakahindukaga niyo junction eyo, junction ekugarura Mubende mairo 66, nogaruka Fort Portal mairo 65, kandi nogaruka Hoima mairo 59, bukwigara mu kilometers zigenda mu 90. Hati eyo that equal distance almost. Then bwokuba nogaruka ha Lake Albert kugendera kimu Kitebere rundi haliyo kuli district ziri mairo nka 30 na. Habwa Kitara TV, ninyo Julius Kyomuhenda Amoti. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.